Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Pendi Mancing. Kali ini kita mau rangkap ikan mas bro ya. Mumpung habis hujan, terus kita pakai umpan pelet ini. Ntar ini dibasahin dulu, terus dimasukin ke sini. Ntar pakai karet atau apa, ini dibasahin supaya ikan-ikannya pada masuk. Sasaran ikan lele malam hari ini, mudah-mudahan banyak rezeki malam hari ini. Pengen mancing mantap mas bro ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe nya mas bro ya. Dukung terus dan semoga channelku semakin sukses. Pengen mancing mantap bro. Iya, hubungi mas bro buat makan ikan. Ini kita bacain dulu.
Bismillahirrahmanirrahim. Perdana Mas Bro. Mudah-mudahan dapat lebih banyak Mas Bro. Lilik maksudnya dari situ aja. Di situ di ujung sana tuh. Rapis. Di sini takut ambrol. Aku ikut masuk juga. Nanti dulu Lik. Dari sini. Hai. Dalamnya. Wah. Kenapa? Ikan lele kah? Dapat guys. Udang. Sama Sapu-sapu. sapu-sapu. Ya ampun. Pikirlah lele. Udangnya ambil apa enggak? Ambil aja. Dapat guys. Tuh guys. Aduh. Apa tuh? Sih. Hah? Ikan. Nah, Larissa. Lele. Ayo. Hah? Dalam. Dalam. Dapat guys. Ayo. Ya duluan. Aduh. Kalau nyampe pagi nggak tahu sih. Seram juga nih tempat.
Dapet nggak? Lah betul kan gua bilang orang ikan kecil sapu. Ini orang-orangnya banyak yang bilik. Penilem dapat udang guys, cuman sebentar sih. Nggak nampak lik. Hah? Nggak nampak nih hancur-hancur itu. Wah tuh ikan melem tuh. Udah banyaknya. Hihihi. Nih guys. Buat mancing deh. Dan Besar-besar sih enak. cuci gratis ya. Nggak masang lagi. Mana? Hmm? Masang di mana? Tempat tadi. Hah? Tempat tadi. Mana? Di situ pun bisa besok pagi. Kalau di situ ya mungkin pagi-pagi orang Harus mungkin pagi, deket. subuhan. Iya ya. Subuh harus di ini. Kasangnya. Oh kasang.